Ҫичӗ ҫула ҫитмен ачасем чирлесен ашшӗ-амӑшӗ вӗсене пӑхма больницӑран ӗҫрен хӑтарни ҫинчен хут илет. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем малашне шалӑвӑн 100 процентнех илӗҫ. Аса илтеретпӗр, кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра тӳлев ӗҫ стажӗнчен килет. Паллах, ку йӗрке тӗрӗс, анчах та ҫамрӑк амӑшӗсем пирки те манмалла мар, палӑртрӗ Президент. Ӗҫ стажӗ сахал пулнипе ҫамрӑк аннесен ӗҫлемен вӑхӑтри тӳлевӗ чылай пӗчӗк. Шӑпах ҫак йыша кӗрет те Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Йӑрӑ» ача садикри Екатерина Чернова воспитатель. 203-мӗш ача садӗнче вӑл 5-мӗш ҫул ӗҫлет. Манӑн ҫемьере 3 ача. 2 ача ҫӳрет шкула, 3-мӗш ача ҫӳрет садике. Ачисем чирленӗ чухне ӗҫ стажӗ сахал пулнӑ пирки пире тӳлесе 50%. Кайран вара 70% тӳленӗ. Халӗ вара 100% тӳленӗшӗн питӗ хавас. Ҫакӑн пек пулӑшу пире Владимир Владимирович Путин панӑшӑн питӗ хисеплетпӗр. Тавтапуҫ ӑна каласшӑн. Виҫӗ ача амӑшӗ нухрата шӑпӑрлансем валли тӑкаклама палӑртать. Эмел туянма, апат-ҫимӗҫ илме, ҫи-пуҫ ҫӗнетме тата ытти те. Нумай ачаллӑ ҫемьере тӑкаксем сахал мар паллах. Ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑх кӑҫал утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен вӑя кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.